Stop focusing on the size of your gbola. Focus on the double P. If you're interested in this video, you watch to the end, you're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. Yes, these days, so many men and so many women, dem dey focus on the size of gbola. By so doing, dem go come miss the better parts of knacking. Dem go say knacking still get better parts. Yes. If knacking no get better parts, why e be say when you no reach the land of no return, you go dey vex as a woman or you go dey vex as a man? Because you wan reach somewhere. Na that somewhere wey you wan reach, na im go give you that total satisfaction of that act wey you just perform. So if you want to get the full satisfaction, make you focus on the double P. The double P means performance and positions. Yes, let me explain. You know say even if you get big gbola, you no sabi use am, what is the essence of knacking? Maybe that man, that woman no go wan come back to you again. Or the position wey you get for your head, or wey you feel say you wan do, maybe your gbola no fit go that position. I tell una say if you get small gbola, if you get curve gbola, and if you get very big gbola, there are positions wey good for all those kind gbola, wey e be say who you dey use am for go enjoy am, and you wey still dey do am, you sef go still enjoy am. You go come add skills to am. So positions and performance na im really matter when you wan knack. No be how many minutes you wan stay, no be how big the gbola dey. So henceforth, if really you want to enjoy that knacking, first of all, check how your gbola be. Your gbola bend, see the kind styles wey I go do. Your gbola too big, see the kind style wey I suppose do. Or you dey quick come, see the kind style wey I suppose do. All these things wey I dey talk here, so I don put all for video. The styles wey you go fit do if your gbola too small, the styles wey you go fit do if your gbola bend, the style wey you go fit do if your gbola curve, na so e still dey for the woman. If your kpekus no deep, yes, we get deep kpekus, we get narrow kpekus, we come get wide kpekus. No be say dem spoil, na so their kpekus just be. As we take come with different faces, na so our kpekus and gbola still dey in different shapes and size. So it's not that because she spoil, na her kpekus wide. So you wey kpekus wide, know the style wey you suppose do, know the position wey fit you. You wey e dey narrow, know the position wey fit you, and you wey e come get am deep, still know the position wey fit you. So henceforth, don't focus on the sizes, focus on the performance and the positions wey me, Susan Herbal Tips, dey call am the double P. Una know as we dey talk am here for Susan Herbal Tips, especially the things of the other room, we dey talk am as e be. Remember, guys, health is wealth. Don't automedicate and don't self-diagnose. I will see you all again on my next one. Bye-bye.